Hiche lampi hi Imphal Saikul Road ahi. Purum Likli kiti chu in khala le, chea lampi jang keiya amang khu mol kihi kona umin, chea pat a hi Gangpijang gam ahung hin, ihung a le, chulai kilometer 1 lhinglou a jang keiya hung le chu Gangpijang, Gangpijang vangkho, Kuki Cultural Troupe 1966 langa ana kiphutdoh. Eimite lah a dinga jong cultural troupe masapen. Hiche vangkho jol sunga kon hi ahi. Chule hiche a kona hi sa chunglang chu hiche tou kit a hile Saikul lampi ahin, Ikou kijot pan tin, Mulam kijot in tin, Thangkanphai, chuteng le Saikul, bana Bunglung, Pangjang, Molkon tia chu aban bana um tou peh chu ahi. Hiche lai kho hi 1961 a chu pate ho ana khopemna u mun ahi. Kuki Naga boi masat laitah a, Ukhrul le Mao kikah a ana cheng jou talou ho, kho gup kho sagi lang chenna mun chu ahin, high school khat jong aumin, chule UJB school khat jong aume. Hiche khojol sunga hin nupa kilungto tah aumin, Pu Houlun, chule Pi Nemboi, amani hi Pathen phattheibohna jalin chanu chapa ningsel in anei lhonin, tua hi, ipa hi kum 80 lang nailam ta ding ahi. Oh, kum 80 akhalai tai. Kiletsah thim tam kati le, akum kahin sei chun ahin jajat jingin, inu jong hi nu nunnem tah, inchen khosah lunggul tah chu ahin, amani chanchin hi seinom uvin, amani hi Gangpijang ahung chen lutna hon hi khuti tah a chu sot lou lai chu ahi. Sot lou lai tile, chen til lai toh katina jeh a chu sot lou lai kati hin. Hepa, iti kum a chu nahung, oh, 97 August, tu jong hi August ahin, 97 August, Lamka langa eiho ucha kikah, Thadou lang toh Paite lang hung kiboina a kona chu Singngat langa cheng jou talou a chu Gangpijang hung cheng hon ahin. Chun Gangpijang a hung chen hon a pat in hotel ti tau te, chadonna ding, puri nehna ding ti ho hi ana sem jil lhonin, tuchan geiyin jong amanin abol jom peh lhon ahi. Mi kimkhat loi khun abol in, chule chomkhat jou tengle anga pai pai ji tan amani hi. Gutchu tah a, hitabanga hi kilungto tah a pan ala hon ahin, amani kihetna pen vang chu ahile, Gangpijang changlhah tile, Saikul lhanga ahelou te umlou ahitai. Gangpijang changlhah chu kiboi masangin, piha delivery chu ahoi mama jengin, chunglang pehpeh hon jong ahung teng ule, phai lang ache teng ule, aga kichoh pauva neh u. Chule ahung kile lang u jongle, neina sempeh un lang hija hija tia order abol uva ahung kile lang u jongle, changlhah chu ipi ipi a kisem ham, changman a hi nasatah a ana sem jil hon ahin. Tu gal laitah in jong atang deh hon pon, cha puri akan dan hi kaga vetsah ahin. Heno, puri hi nahinkhoa nasem masat penna chu namelchih nalai am, itih lai hitam? Thadou veng a, 92 January lha a kakipat ta. Okay, Singngat lang Thadou veng a 1992 khang lai a pat a chu puri ana kan masat pen amelchih thei nalai jing. Ahile tu gal laitah a, adeh deh in Meitei ho toh ikiboi u. Kum 2023 May lha a pat a ikiboi uva chun, thil man ho jong hi akal tuntun jengin. Adeh deh in tu kum 2026 lha masa vel July dunga, ibe te ho toh, ahilou le isopi u Naga ho toh hung kile boi kit phat hin, lamlhah khomol ho ating uvin Meitei te toh kithutup chat in ineh diu hi alang lang in eikhapeh uvin. Ahile, tua hi nehthei nasem na ding hi Hoilai a kona iti ti hi namu hinam ti jong chu kaga doh nom lhon e. Ni a thei hi Pathen jal a u le nao gilkel dengchah ho, oivan na thei dinga kei jong Pathen koma phatah a taona kaman le. Pathen jal in u le nao khat le khat in, in puhpeh jujin, hiche ho hi athemthem a kabol ahi e. Kipa um lheh jengin ahile thil man hi la, akal mama in ahile nangin neh thei hi tuchan in jong puri hi som khat khat in najoh jing nalai na. Hiche hi, hiche chungchang thu jong hi kahet nom ahi e. Oh, hiche hile, Pathen koma taona kaman kakilhon in, Pathen in phatthei eiboh in, in sop lai ding kala u le nao, pudum lang ho, akoi akoi, in puhpeh jiuvin ahile, aman vang chu atam thouvin. Aman tam jongle, keima kigel lhahna khat hi. U le nao che le vah le, khulanga vaken lang ho jong mi genthei tah gilkel dengchah hung lhung ahi jeh chun. Pathen na katohna ding dang la um tapon hiche beh in. U le nao gilkel dengchah jousen, ahao avai in aneh thei chehna ding kati a. Aman hi sehsah, kalsah louva hitah hi. Abep bep kahisah ahi e. Kipa mama jengin, aloupi e. Hitobang hin, inam sung uva, sum le pai hol ho adeh a, neh le chah lampang sema, hotel hile, ipi hile. Hiche ho hin, tua inu le ipa uva kona hi nasatah a jil thei khat thuguh chu imu tauvin, eima hou theina dinga, hitobang hahsat laiya, neh thei man ho jong sum tamtah tah, double a kalsah a, hinkho mang hi atamjo ahitauvin, ahinla, hiche laiya inun asei chu, Pathen phattheiboh achanna jal a damna peh a chule, asem ding anchah ho jong min anthahpeh thei ho ageldoh toh kilhon a chu u le nao ding gelna a pan ala, hiche hi nunkho khankho kiti chu ahi. Gangpijang hi Kuki chate lah dinga nunkho khankho, kiphulutna kho khat ahi toh kilhon in, hiche lai puri kisemna mun jeng in jong inu le ipa konin nunkho khankho gui chu imu thei nalai uvin. Hiche hi, kithangat a um mama jengin, hitobang hi Pathen thu a hinna toh jong kitoh, mi ding jong gel, eia dinga jong phachom ding, mi kimkhat lou hin ama ding bou gel a mi chu, asoh soh soh tante kiti lungthim anei hon lou jeh hin ikipapi uvin, Pathen ithangvah uvin, Pathen in atohna hon hi, mapui jing intin, mabana jong phattheina thalhing tah a pe jing dingin jong, itaonau ahi. Chule inu le ipa hin hiche puri ho sema hi achate anvah hon ahi. Na, hilou ham heno? Chate ho themjilna lampang jong, achate ho adeh in tua Gangpijang khojol a music oja pang, deacon member khat jong ahin, Sir Mangboi jong, kei het in, ama le anaopa Haosei, tua Pa Haosei jong hi, Delhi mun a, gam le nam boi jeh in, aji acha toh um tan. Amani deh deh lekha simsahna dinga hi, kei het dungjuiya kati hena heno. Singngat lang chu thu chom hitan tin, Gangpijang khojol a hung chen vah pat a jong hi. Hiche puri ho sema hi, vevin Gangpijang chu, bazar jong ahi deh poi e. In 80 ti ho lah bep chu ahin, hinla hiche sunga hotel abol hon a, chate themjilna lampanga jong asot hon hi. Kithangat mong mong, vatton thei tah nupa hinkho aman lhon ahin, la ipau jong hi, ama jong Gangpijang Baptist Church a dingin suhmil theilou, pate, deacon member a jong nasatah a kum ijat ham ana pang jing khat chu ahin, tun kum 80 lang alhin tah vangin, aman jong houin a thumun achan teng jongle, lhagao a dimpum in thu ho jong asei jing thei nalai jin, kipapi um mama jingin. Tutua hi Gangpijang khojol a dinga hi ahan pen a um ta hi u na. Akum tam pen. Akum tam pen, iga sei u ahile, waiting list a number one kiti di dan ahitai na. Nilhung pon chu ahitan. Gangpijang hi, ipi katiu ham chu la kahe tapon, pate, kum tamtah ahing kiti hi ka um behseh pouvin. Hichun mantam mama jeng hi ipau hi. Nute lang vang hi ahile, mi kum 90 lang lhing loi jong aum in, Nu Boisi kiti khat khu 90 lang jong val ding ahitan. Ahivangin ama jong achilsat tho nalai jin. Chubanin nute hi tehse lang ti taute, tulai pau dingin. tehse numei lang hi phachompi chu aumin, pasal vang hi kalhasam jiuvin, hijeh chun ipau jong hi sottah hingin lang, chubanin nang nungjui ding Gangpijang khojol sunga pasal lang jong kum sottah tah hing ding hin Pathen in phatthei eiboh hen lang. Pa, tua hi kahin doh nom chu ahile, hotel nabolna sunga nakipana pen thuguh chu neiseipeh thei diu ham? Kei hi khulang thing sunga langa pana hotel kahin bol ahi. Midang vang chun hotel hi abol, abang le aman akal in, abang le aman ahin. Kei vang chun Pathen in phatthei eibohna kabol ahin. Ahahsa ho, he pa, he pu kagenthei, sum kanei poi ti jongle, ho kasa pon. Ka eng dih pon, abat in jong kasim pon. Koi hijongle gilkel adangchah ho dinga thilbol le natonga ka um thei, kakithangat pin, Pathen natongin kakigel in. Keiman sum mong mong hol a va hao ding ti kagel pon. Gilkel dangchah ho dinga kapan thei hi Pathen natohna kakingaito ahi mai in. Hi kakipana pen chu ahile, hitobanga kapan theina lai hi kahinkho eijoppi Pathen kathangvah in. Hallelujah. Chule keima kahinkho tuni chan geiya jong damma ka um hi. Ichan gei ihin ding chu koiman akihe pon hijongle kadamna lai hin Pathen kathangvah in ahi. Kakipana pen chu ahile min service tamtah ipi ipi sum abol in, asang in. Kei government a kona jong sum imacha jong dei jong kadei poi kiti le koi chu sum dei mo kium poi kadei na. Ahivangin la hitia bolong a, maluli ipi ipi ama ga san sum ga hol kadei pon. Kakhut tah a kitoh a ulsa longa kamu mong mong kalunglhaina pen ahi. Hitobang kabol thei hi kakipana pen ahi kei. Kipa. Tua hi inu va konin jong akipana pen thuguh, hotel abol sunga akipana pen thuguh chu iga dong nom uvin ahi. Kakipana pen hi, ka in jong mi in toh kilou lou ahin, vohcha buh tabang hin, hijongle, u le nao, lhagao mi ho ahung teng ule, taona eimenpi uva phatthei eiboh u hi, Pathen jal ahi e ti kamudoh jeh in kakipah e, Pathen kathangvah e. Amen, amen. Mama jingin Pathen in eisem lonau jong hi Bible mun tampi um jongle Paul in Philippi mite koma asei banga chun, naneh u jongle, nadon u jongle, nabol jouseu Pathen loupina ding jeng bol in ati chu tunin inu le ipau Gangpijang khojol a hotel bol teni a konin mudoh thei uvin. Hiche hi Pathen in eisem lou jong chu hinte, ipi ipi dinmun hijongle, itoh itham nau mun jouse a hi Pathen loupina phondoh thei ding pa chu apoimo ahi. Pathen in phatthei boh lhon in tin, chule nam mipite, adeh deh a Kuki chate dingin jong, hitabanga hotel bol hon jong, nathilbol nauva kona Pathen loupina phongdoh dingin hinkho mang cheh tauvin tin, vailhahna le temna sang penpen kahin nei uve, damsel sel tauvin.